El narcopedófilo que gobernó Bolivia durante 14 años, casi 14 años, resulta que dijo una sarta de mentiras cada día de su vida en el gobierno. Y bueno, el tema de los incendios en la Chiquitanía no fueron la excepción. Recuerden ustedes, al mejor estilo de las transnacionales, por ejemplo, aquellas que venden armas, le venden a los dos lados, pero ellos provocan la guerra a través de sus ONGs, a través de activistas pagados, provocan guerras. Ellos venden armas a los dos lados y luego sus empresas reconstruyen países. Esto es lo que hizo Evo Morales en Bolivia. Su gente fue la que provocó los incendios en la Chiquitanía y eso se lo pudo demostrar una y mil veces. En todo caso, lo que hizo fue mentir al señalar que el avión ruso que llegaba era de cooperación, de solidaridad de los rusos. Sin embargo, hoy le inician al Estado boliviano una demanda por el no pago de 1 millón de euros, que fue lo que en realidad costó el alquiler del avión bombero ruso. Y acabamos de recibir al avión Ilyushin de Rusia, y esta es una verdadera cooperación. Quiero que sepa la población boliviana mediante ustedes, mediante la comunicación, que es una cooperación. El Estado solo está pagando los gastos operativos, no es sin alquiler. Ahí lo tienen al mentiroso repitiendo en uno y otro medio de comunicación. Nosotros ya lo habíamos anunciado, se vienen más negociados, no estábamos equivocados. Todo representa un negocio para estos vividores de la política. Clasificación de urgente. Esta nota enviada desde Moscú llegó el 17 de diciembre del año pasado, dirigida al canciller de Bolivia, Rogelio Maita. En ella, la Embajada de Bolivia en Rusia hace conocer a La Paz sobre la demanda arbitral interpuesta por el Ministerio de Situaciones de Emergencia de Rusia contra el Ministerio de Defensa de Bolivia por el pago de casi 1 millón de euros por el alquiler del avión ruso Il-76. Se ha comunicado desde Rusia y nos ha propuesto no alquilarlo, sino como préstamo, solo que el Estado tiene que correr con todos los gastos operativos.